맛있게 먹겠습니다. 메뉴가 이렇게 있습니다. 도착했습니다. 어떻게 봐도 잘했나? 저기 앞에 이 사람들 만큼 기다려야 되지 않나? 이 사람들 콘서트 예쁜 거 너무 많다. 하나만 잠깐 보면 안 될까? 그래. 오, 알겠다. 예쁘다. 자기 완성도 짱. 이게 진짜 예쁜데? 여기는 기념품 샵입니다. 너무 귀여워요. 이걸 먼저 사고 싶은 거야? 이건 인스턴트가 안 되는 건가요? 그러니까 다 탔어. 출산을 쉬우자. 레프트 레프트. Filming a YouTube video? Yes, yes. Well, I want to say hi. I hope you enjoy your experience. Can I get a name for your order? 스? Sue? Alrighty, so what can I get for you guys today? Right. 물, 버터비 맥주.
No one was. Team 1, this is base. Doc, are you on route? Hi guys. How much is it for one piece? Like a hair wrap. Those are all 37. Or if you want it wrapped. 근데 지금 다리가 너무 아파서 걸어가지 못해. 어디 앉지? 여기 앉지? 뭐 드리프트도 아니고 뭔가요? 이대로 바로 직진. 와, 엄청나네. 엄마가 무지하는 줄 알았는데. But this way, oh, here, it doesn't go. They're so weird. They are there. Wait. Huh? He's not going to that. Where's the brother? Where's the mom? Can't reach. Driving the car.
자유관 엘렌디가 이번엔 또 안 할까? 다행이다. 잠발부터 살 필요 없어. Today, to access a locker, you will use your in front of you. Your safety, please stay off railings and curbs, especially as you enter the stable. Hey, you guys! I got it, son.